к сожалению, был гол Шалденов. Есепте теңгестірді Акас командасына Талас гол соқты Мәссаған. Есеп 1-1. Тағына Байжанов керемет ашылып бастаған еді. Бағы Айболан үшін. Я, бұл жерде Жайлаубаев бас берген. Өте кереметті көргенін. Қазір гол. Я. Қайсар шабуқшысы бұл қыран ойыншыларында болған. Бірақ Қайсар гол соқты алып, мына бір сәтте. Я. Расул Сабирдин. Орталық шетте керемет ойыншылар ашылған болады, бірақ. Алыстан бақтағы соққы. Және гол. Азамат Синайдин. Я, дәл осы Азамат Синайдин жаңа. Орталық шеттен ашылған ойыншылар өз кезегінде Айболайын сұрттар. Бүгін өле отау командасының қақтасының күзетінде Александр Блейле ойнайды. Оның сүтін шабыл алыстан соққы! Есеп 0-2. Қандай тамаша гол бұл жерде. Оның сүтін командасы